kooli ja õpetaja ütleme siis õiguste ja vastutuste suurendamine ja riigi toetuse kasvatamine. Kõigepealt riigi osas õppekirjandus oli täna täielikult turupõhine, haridusteadusministeeriumil ei olnud mingisugust vastutust. Edaspidi on seaduses kirjas, et haridusministeerium vastutab õppekirjanduse olemasolu eest. Miinimum mahus peab olema see tagatud. Mitte ei ole nii nagu praegu, kus haridusteadusministeerium ei saa midagi teha, kui meil õpikuid on puudu, see pärast, et vastavad kohustustele seaduse järgi ei ole. Teine oluline vastutus puudutab õpetajate täienduskoolitust. Praegu on riigil olnud ainult rahastamisülesanne, raha on jagatud laiali, aga see on ka kõik. Riik ei saa kuidagi mõjutada täienduskoolituse sisu, korraldust ja paljudel juhtudel, näiteks uue õppekava juurutamisega, on tegelikult üleriigilised vajadused, mida võiks tsentraalselt teha, aga täna on see võimatu. Edaspidi on siis riigil nii ressursid kui ka kohustus korraldada õpetajate täienduskoolitust laiemalt. Suurem paindlikkus vähendab bürokraatiat koolides, mis puudutab sisehindamist. See viiakse paindlikumale alusele ja kool saab seda ise otsustada nii, kuidas seda teha, kui sageli seda teha. Kooli arengukava osas on kool ise otsustab, mis moodi oma tuleviku kavandab. Ei ole sätestatud ette, missugused punktid ja paragrafid peavad seal olema. Arenguvestluste korraldamine on jätkuvalt vajalik ja mõistlik, aga mitte niimoodi, et see käib ühtsete üle terve Eesti ühtsete käsulaudade alusel, vaid iga kool otsustab ise vastavalt oma organisatsiooni kultuurile, kuidas seda on mõistlik teha. Ja hoolekogu roll selles korralduses kasvab. Nii et kõik need korrad, mida kool siis ise välja töötab, ta peab siis lastevanematega ja hoolekoguga selle kokku leppima, et see oleks mõistlikult korraldatud. Aga riik koolitseb selle eest, et see protsess toimuks, aga kuidas, see on kooli enda otsust. Ja kindlasti kasvab selle seaduse muudatustega siis koolijuhi roll ja vastutus. Et kavandame ka suuremat ressursside koolijuhi kätte, aga see, kuidas koolil läheb, kas kõik on korras, kuidas toimub õppetöö, kõige selle eest vastutab koolijuht. Et praegu oli see kuidagi ebamäärane ja see tekistas ka olukorra, et kui olid probleemid, siis oli päris raske küsida, et kes siis lõppkokkuvõttes selle olukorra eest vastutab.